Bangladecór sorkare Rohingya refuji ókkol zendún niki Bangladecór mazé asé, taráre Bormar sorkar loi hotá hoiyóre wafes dibo hoódde híyanor babote becá-becí manúic ókkol unclear asé, ar dase maincé becá-becí analyze ókkol gorér, ar maincé becá-becí sinta báfona gorér. Yíanor babote kessú hotá añáttu onoráre clear goittó mone hoór. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Ken asó mor Rohingya zati bái boináin? Acá gorí mor onorá ze durot asó, hé durot bála asó bóli. Alhamdulillah, muiyó bála asóm. Onorár dua borote hás gorí aijja din tarík óilde 24 tarík Epril 2025. Acá gorí mor onorá aijjar hóbor uwá cúruttu lóti céc foijjonto saiban. Aijjar hóbor uwá óilde zendún niki Rohingya refuji ókkol Bangladecór mazé ottacár loiyé, taráre Bangladecór sorkare Bormar sorkar loi hotá hoiyóre wafes dibo hoódde yíanor babote onoráre añáttu zeddúr zani héddur clear goittó mone hoór. Kiyólla hoilé becá-becí manúic ókkole analyzing gorér, ar becá-becí manúic ókkole sinta báfona gorér, ar becá-becí manúic ókkole hon hotá loiyóre Rohingya refuji ókkol wafes Bormar mazé dibo hoódde 1 lak 80 házar foijjonto iín dase hon hotá loi dedde ar demand ki ki asé dé yían unclear asé dé yíanolla bóliyóre aññí onoráre zeddúr fari héddur clear goittó mone hoór. Ennán dase héddur tension lode hotá no, ibá honó eñrai kela no, dam gorí duanottú kela eggúa kini eñrai mottor galor mazé gólai di há félaibo dé endilla kessú hotá no. Ar Rohingya zendún niki aiccé, endún dase aiccé dé age zendilla héndilla wafes zai faribó dé endilla honó kessú no. Hás gorí zendún niki Bormar sorkar asé, itaráttu zibá niki dhili ham ar dase zibá niki dóijja ham asé, ibá gorán forer. Ar zibá niki Bangladecór sorkare UN Working Group zibá banaiye, ibár activity ókkol sola forer. Híyar fore zendún niki hás gorí Arkan Mog bagi zendún asé Arkanor mazé, itaráyó becá-becí yíanor mazé against Rohingya refuji ókkol wafes loi zaibar dé. Híyanor mazé tará luma satisfy nái, itará unsatisfy. Toi yíanolla bóliyóre Arkan state or mazé zendún niki Rohingya refuji ókkol Bangladecóttu wafes loi zaibo hoódde hénnan dase honóttu mane possible no, yían impossible. Kiyólla hoilé Rohingya refuji iín dóki wafes loi zadde ói gile Bormar mazé, kintu Bormar sorkarottu héçe zaga ton foribó. Ehón zendún niki Arkan state asé, Arkan state or mazé becbák town or mazé, becbák town ókkole ehón ki goré, zendún niki Mog bagi asé, terrorist, itarar under control or mazé. Kintu zendún niki Bormar sorkar asé, itarar control or mazé zaga beci beci hom ói giyói. Ar Rohingya refuji ókkol zendún niki Bormar sorkare loi zaibo hoór, itara loi zaiyóre hoçé dibo dé. Ar zendún niki Mog bagi ókkol asé, itara ehón dase baáre zendún niki age sorkar accíl, hé zagar mazé itara solafira gorér. Ar zendún niki Bormar sorkar asé, itara zendún niki Mog bagi ókkole murafera solafira goijjíl, e zagar mazé ehón military ókkolottu, Bormar sorkar ókkolottu solafira gora foré. Tóile íte nize táibolla zaga nái dé, hé zagar mazé Rohingya refuji ókkolore wafes loi zaibo hoódde hénnan dase munaseb no, hénnan dase possible no, híyan impossible. Ítara loi zaiyóre rakíbolla zaga hítarattú nái. Ar fúañti fúañti zendún niki Mog bagi terrorist asé, ítara Rohingya refuji ókkolore zodi wafes Bormar sorkare loi zadde ói gile, héçe dase ítara óde óde cótani ókkol goríbo dé hénnan dahá zar. Híyar fore zendún niki Rohingya refuji ókkol wafes loi zaibo hoódde hénnanoré aró clear goittó mone hoódde, Rohingya refuji iín wafes loi zar hoódde iín honó ottór mazé óibo dé dahá no zar. Kiyólla hoilé ar Rohingya refuji ókkol zendún niki asé, hás gorí ítara beggúnore wafes loi zai faribó dé ennán dahá no zar. Kiyólla hoilé 2016-17 ibá milaiyóre sailé 8 lak 9 lakor uore Rohingya refuji ókkol asé. Híyar fore zendún niki añçáittor refuji asé, iín loi de milai sailé 15 lak 20 lak foijjonto Rohingya refuji ókkol Bangladecór mazé asé. Ehón 2024-25 mazé ziín aiccé, iín loi de milai sailé de 20-21 házar lak foijjonto óibo, kintu UN or de ar héndilla Bangladecór sorkaror gonar mazé 15-16 lak, 17 lak foijjonto óibo. Toi óileyo kintu Rohingya refuji ókkol wafes loi zaiyóre clear gorí saf goríyore Bangladecóttu loi zaibo hoódde hénnan dase impossible dé kiyólla hoór one. Hás gorí añçáittor zibá refuji loi gil, 91 zibá refuji loi gil, onora híbare ki gorí so, exercise gorí so, íbaré analyze gorí so, kiyólla hoilé sóile hítarar logilló tuáñre manúic beggín de asé ki no fare, Bangladec sorkare diyó no fele ar Borma sorkare beggín loi zai no fare. Ar no loi za, kintu sorkare saide buli loi zai faitto, hítara sai siti ar no loi zai. Yá yó Rohingya refugee ókkol zendilla niki Bormar mazé wafes loi zaibo hoór, osúzi héçe loi zaidde óite gileyó Rohingya refugee ókkol fottí ekzon de asé Bormar mazé zai tái faribó de, ar Borma sorkare fottí ekzon loi zaibó de híyan dahá no zar. Hén óile ar Borma sorkare manúic loi zaiye né, loi zaiye no. Kiyólla hoilé ek bosór zodi Pemmiya zodi mari saidde gile, percentage mari saidde gile, Rohingya refugee mazé de asé fuain ókkol kiyó endilla cótkora 80%, 70% manúic ókkol bari aiyér. Hé halotor mazé bari aiyér de aijja 8 bosór, 9 bosór mazé zodi 1 lak 80 manúic zodi loi zaidde gile manúic óiye hodún. Tóile Borma sorkare manúic íba sáf gorí loi zaibolla hítarar mosús no, ar de asé sáf gorí óre hítarattú demand din ki Rohingya refugee ókkole goijjé, Rohingya musolman ókkole goijjé, ar demand óre yó tará fura goróya no. Toi hén óile Borma sorkare wafes loi zar hoódde hénnar mazé Rohingya refugee ókkol zodi razi no táke gileyó, ar de asé Borma sorkarore wafes di faribó de hénnan Bangladec sorkare dahá no zar. Kiyólla Rohingya refugee ókkolottu voluntary, hítarar fottíkkan hotár mazé ki asé, zendilla niki repatriation goríbo hoór, ítarar repatriation goríbo de íbar rule zibá banaiye, ar héçe option din diye, éçe hoiyé de ki voluntary. Voluntary mani icca maik razi robbote kúcir sáte zon foribó. Tóile Rohingya zendilla asé refugee ókkol, ítara 8 bosór, 9 bosór, 10 bosór duk fai, ar 1942 duk fai fai aiyér de asé de asé. Hás gorí zendilla niki Rohingya ókkole duk fai de 8 bosór, 9 bosór asé, ítara zodi fañssán demand de asé, ítara demand goijjé, ítara Borma sorkarore ki diye, demand diye, iín zodi no manadde gile, ar Rohingya refugee zoiya asé né, zoiya razi nai. Zoiya razi no de gile, ítarare forcibly zodi Bangladec sorkar loi de gile, íba voluntary óil né, voluntary no óil. Héndilla voluntary hísabe za foredde gile, héndilla Rohingya refugee zendilla niki demand asé, endilla Borma sorkarottu ki gorá, fulfill gorá fore. Ítara fulfill no goredde gile, ar refugee ókkol loi zai no fare. Ar fúañti fúañti UN zibá asé, UNHCR, UNHCR ki goré nai, íbaré support de no, ar UNHCR de asé, ítarar fúañti haz goré no kiyá. Rohingya refugee zin asé, ítarar zodi demand zin asé, zodi Bangladec sorkare diye, Bangladec sorkare haré diye, Borma diye. Borma zodi híinore fulfill goredde gile, fill up goredde gile, ar Rohingya refugee ókkol zoibolla ki asé, satisfy asé. Osúdi fulfill no goredde gile, ar hítara ki nai, Rohingya refugee ókkol zaibolla satisfy nai. Ar UN ot asé satisfy nai. UN satisfy hoddúr Rohingya refugee ókkole zendilla demand goijjé, iín zodi fulfill goredde gile Borma sorkare, ítara UN ki satisfy. Tóile ehón Rohingya refugee ókkol loi zai fare né? No fare. Hé halotor mazé sóo sailé maincé zendilla niki tension loi roiyé, ar maincé zendilla niki sinta báfona gorér, iín de asé honó halotor mazé onoráttu sinta gorá no foribó, ar ki gorá no foribó, onoráttu báfa no foribó. Kintu Rohingya refugee hás gorí thík asé, Rohingya zendilla asé, ítara toitta temporary hísabe sára loibolla dhakor dec zendilla niki Indonesia nai asé, Bangladec asé, border elaka, yiánor mazé aiyóre nezor mazé ki óiye, ítara aiyóre Bangladecot aiyóre sára loi yián thík asé. Kintu Rohingya zendilla asé, inun eçé Bangladecor mazé táibolla aiccé de no, kintu ítara decor mazé ítara wafes zaibogói. Kintu decor mazé kissú demand asé, hás gorí Bangladec sorkaror asor mazé diye Rohingya refugee ókkole, e demand iín de asé Borma sorkarottu ki goron foribó, furon gorá foribó. Ossé Borma sorkare furon no goille ki óibo de? Borma sorkare furon no goille ki óibo de asóle ar Rohingya refugee ókkol no zaibo. Rohingya refugee ókkol no zaibo de óile ar Bangladec sorkare ki goríbo? Bangladec sorkare Rohingya refugee di no faribo. Di no faribo de óile repatriation óile repatriation ói no faribo. Tóile añárattú sinta báfona gorí óre héndilla tension gólai óre mazé mazé honó laf nai, laf nai. Tóile zendilla niki hás gorí ala Mog bagi asé, Mog bagi ítaraiyó Rohingya refugee ókkolor repatriation óito no dibo. Osóddi repatriation goródde gile zendilla niki nezor mazé zaga ókkol asé, inor mazé Mog bagi e terrorist ókkole security beci gorí diyóre, ítarar force ókkol barái diyóre, ar zibá niki Rohingya refugee repatriation goríbo hálot híbare, situation híbare ítara ki gorí félaibo, borat di félaibo, situation hóraf gorí félaibo. Kiyólla ítara no saá de Mog bagi ókkole terrorist group e zibá asé, híba no saá de Rohingya refugee ókkol wafes nizor decór mazé nize zaiyóre ferok, bocobac gorón ar cánti gorí tákon, ennán dase hás gorí terrorist Mog bagi zibá asé, híba no saá. Hás gorí Mog bagi zibá asé, híba addiga roicá óile ar moncá óile ki hoóile, zendilla niki Rohingya refugee ókkol asé, ítarare wafes no loizon, ar Rohingya zendilla niki Arkan state or bútore asé, ítarare decóttu bair gorí don, ar dase Rohingya refugee, Rohingya ókkolor zendilla niki don sompotti asé, ar dase malfottor asé, inore lutfat goríyore bák gorí hon ar Arkan state ore nizor dec banaiyore ítara kubai ucá gorón, ennán óile Mog bagi e terrorist zibá asé, íbar addiga roicá. Tóile Mog bagi e terrorist zodi addiga roicá de hénan ói de gile Rohingya refugee ókkolore wafes zaibolla ítara ki opportunity yián no dibo de hénan dase clear bafe zana za. Hás gorí zibá niki 2012, 2016, 2017 e tinnó halotot, e tinnó salor mazé iín zendilla niki ki óiye, terrorism ókkol óiye, ar dase criminal activity ókkol óiye, iínor mazé fully full commitment óile Mog bagi fully full involve asé óile ki zendilla niki Rakhine community asé íba. Te Rakhine community íbaye dase zendilla niki 2012, 16, 17 íbar mazé cótani goijjé, iín cótani gorónor haron óile Rohingya refugee ókkol wafes decór mazé wafes zai no faron, ar Rohingya refugee inore Rohingya refugee zin asé, 78 iín wafes zai no faron, 91, 80 ttu nomor iín zai no faron, ar iín niki Rohingya ókkol 16, 17, 12 mazé ítara cótani ókkol óiye, inore ítarar moncá accíle foila step loile ítara manúic inore Rohingya ókkolore IDP banaiyaron, farar kura dile ekkán toron tara don sompotti malfal din asé, iín dase Mog ókkol hon, ar ítara Rohingya ókkolore sabi rakíyore, híinor mazé gíra mazé rakíyore, matá gana mane háiddo ókkol di, baade decóttu hórot magiyore, ítarare háiddo di, baade kura falan, farar kura falan, héndilla ítarare falon, héddur rakón. Yián step accíl, yar fore híyan dase ítara success ói no fare, yar fore step arekkán hon óile, ar Rohingya zendilla asé ítarare baijje doijjere mari dóri zalai furaiyore, ítarare zodi arekkán decór mazé zodi foóñsai di felai dóri gile, mane third country r mazé foóñsai di felai dóri gile, Arkan state enna dase ki ói zaiboi, háli ói zaiboi, Arkan state háli ói zaile dase añára kubain ucá gorí aijjum, añára kubain hókdar mirasdar boni faijjum, héen goríyore moncé yián loiyore ham yián goijjé. Kiyólla asóle Arkan state or mazé full zendilla niki ki asé, ek lombor the first time dase ki asé de, first of all, zibá niki hókdar asé, íba óilde Rohingya. Toi Rohingyare ettú nelai di faille mottor Mog ókkol dase ki ói zagói, second mazé zin Mog asé, Mog ín dase hókdar boni zagói. Híyanolla buli óre Rohingyare nelai di Mog ókkol hókdar bonibolla buli óre ham íba loi. Hé hálotor mazé ar Mog ókkol zin asé, hítara Rohingya ókkolore wafes zaito dibo hoódde hénan dase hon hálotor mazé ói fare né, ói no fare. Héen óile añárattú zodi zon foredde gile, añárar dec añárattú loiyore, añárar ham añárattú gorí, añárar decór mazé añárattú zon foribo, ar zon repatriation zon, ar zon loi zaibo hoódde hénan dase, híin hálot híin loi boi táile beci dure debe. Buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.